Tambay Kangirsujuaq Nunavik tundra tukingatel dawn matagamot tamari nuntini tandingatluit tamakko napikataatluit kakkay tukingayuit napikataatluit taruliammasilajaqko. My name is Elisapie. I was also given the name of my grandmother, Elisapie. That makes me my grandfather's little wife. But he has passed away. You died, one after the other. You, grandfather, my adoptive parents, then my biological father, the Khalluna, the one who sold you snowmobiles, the white man who stole your daughter's heart. You all left me alone with my questions. Khalluna na ulta piyung na pala mata Inuit. Khalluna sakkusitaw yang nibut tok sa sukulong mat sakkusigi angin iniaktangin nik kiguwata isimalak pala na ako. I later learned that my grandfather stood up to the dam builders, to the Inuit negotiators in suits who agreed to the flooding of our land. With integrity and vision, he refused the white man's gifts. The generations that followed chose those gifts. A gap then opened up between the elders and youth, and we were cut off from you. I felt lost in the chaos of Montreal, and the spirit of the elders began inhabiting my silences. Mamaktok. Ibigyan ka na ako ni. Temeli ka lang ngayon din ako. Damanda ka. Ikiw na lang ka nga. Before white people arrived, your life may have been harder, Iktok, but it was your life. You wasted nothing of the animals you killed. Oil, fat, meat, skin, blood, everything was useful and precious. It's not the same anymore. We forget we were born of the blood you drew your strength from. How do we handle this legacy, which blends tradition with the gifts from white people? What remains of Inuk pride? Since your deaths, since I left Salluit, I've been afraid of fading away. That's why I came back. His name is Yimi. He's your little Saunik, as we say here. He has your name and carries your spirit. I can still see you standing in this boat, where you hunted walrus with your men, when your life was ruled by the wind, the cold, and the sun. And you used to say, "Sila pihoyipat," if the weather permits.
I needed to know our history, so I went to see Nala, the elder. Perhaps he has the same recollections as you. Kuinka tuolla ollut muktualla lianak, takunna se oli lianak tullut tuolla mun. Takun nautikan nuvu, sain ne luktualla takun nautikan jakannu puika tuolla utlu, hulaanu takka jakanni. Se meillä on paljon nakau. Takun nasugu. Kungalanga tuolla jaklevalla. Aule to hangitoang mat sunaudugut sijangittok. Tappikunga takun nakaluaksunni. Aula jatoa omata takut tauti yang mesunni. Aula nagani. Simaksial sa tuin suupin nagani. Sukkui sito kami. Nimakto hangitoang mat sunaudugut sijangittuin. Nattiapi ka sa iluni. Se mattu se mavut umasok na ako sa mutilangan ni asugat tuloy makat sa magatsugo. Se umasok na ako sa tiging ito alam mata. Unika singinika inum makat sa muli tali anak to katawsur. Asugat tuloy ni. I find it hard to believe that Nala and I are from the same culture. That the past he recounts is also my past, the story of the great Inuit survivors. Our dogs now serve no purpose, and in many villages, men are hired to kill them. That's such a shame, Ittok. Like the shame of hearing Nala talk about the dogs the white people killed 40 years ago to stop the Inuit from traveling, so they would stay in villages. Nala unikkaarun na teit sumani himmi yaptolor ni vinisi. Hingmi nga atong nasawa sa aktil sa suli. Hingmi kanuyot na tlunit. Tukwak tawlok sa matatay ko suli siyon. Uhagi ang inako kasi katamat sa mga kasi titawa niyo kaya ukaso ng mata. Laok si magata. Atok umayok siyo tilakay altanik kasi titawlok sa magata. Lungod siya tuta. Saya masih kitulong nga sa pala ito nilak sa madud. Hingmit kamagadla ako na sugod. Saya ko anay si malutok sa alam hingmit. Ikayok nila kaya lagot sugod lo. Asiyo malakalo atal. Asiyo kasang ito tutik. Ang malunay ko akto sutik. Asiyo malakalo amin na ito amin. Naipit si wala akong mata. Kinuktat nipik tayo mapaksito alaw tilo. Kalau nak halak tenda gule sama kwa kalau si juni upotope soko si uwa uti to kau cuma tiada halak tu ini upina sewa aku tinggal ni kalau lima ikero kena tinggal dulu. Biar nasi halak tu makonunga atok palang kita tinut ini kusio tilangan ni pina sewa aku tinggal ni asyik uti tahu cuma lektik pina sewa ngulek tu. How many young people would know how to find their way in the tundra these days? Some, like Danny, manage to orient themselves in the modern world. But it isn't easy. We have so few landmarks to follow.
nga policing uneqim. June 26 may policing wala kayo. Pupunta niyo ko na hinga. Ha? Pupunta niyo ko na hinga. Wala tatik kesyo. Ese. Sakit ka na. Yes. Wala kasi mo. Yeah, inanamit ko. O siya ako malawat. Tanik kami na. Usi kalasong gabi. Last one. Polisi umahatta simabi piarautsutu. Polisi orang ni inolere orang ni omahatta samayo. Asila polisi ngojo ni omahatta tabi ni malitsu. Temere ngandale so omat. Youth anime dulu mismo. Tahun ni tu ni cuta. Tama tiket so next day polisi ngolo. O masyo ano sila lo. Sama kanut nubulit. May lakat ito ang mata. Sila tesong ito alam mat. May wala yun na. Wala nga wala yun. Takwa ano po yata nagsubo? Takwa ko sa uktunga. Uktunga ko naktasong umayot. Dahil mama nakaktualo. Tutano ko tilupi ko ano. Uktunga mata kita umayot. Takwa ano kasi utalo yun. Nubulit. Manakaktualo ka ito kami tayo makakatusutik. Ano kung nakalang ito? Kada kaya may tuni. Kada kaya aktusun, umiyak tusun eh. Ili man aktusuk. Ano ka lang agayang. Ang tinggo kaya nga ito si mamawali. Pinasok taro to. Makairit sa ito mali. Ang nguto rin lo ito si mama makay lo si mauna yung ang nguto ni makay mauna ito ano. Makay lo kaya lao na yung mama. Una leo na makitya manguto yung kaya una simuti. Makitya manguto yung kaya una. Ang tiyo mong. Ang tiyo mong inti. Ang tiyo mong. Ang tiyo mong. Ang tiyo mong. Kita ko na siya sunangan mo. Pila kaya hatok. Pila kaya. Ang tiyo mong. So namilita ko kumakayak kasi tamani. Nunalim niyo. Ikaw susi. So at sa hangin nirahata kayo na mata. Tako ako tigimiyasi. Noon niya siya nakataya hangin. Tawa namun lemak tu. Noon niya siya nakatawal ni. Kalian cari kaya. Kalau kau ni awak lahat kaya kata. Lehanya. Paksa kerap itu. Awla katang wahata ko makatsi. Inuit ko lo akit yung pa yung kasalorot siya. Lagi. Kina yung pigo matuin to yati. Dahil sumani si Bulli buwana na kusilo ni nukatasubo ni Palo matatay mga himayan na suti. Mana sungun na mata. Isumalo yo so mata liman temet to so to langit ti. Te cuman te no kata to Palo kata sa matilog. Mani sumalo ko tinol mata. Sugas lo to langit ti aw lakat. Suga mi sumalo waktu isang mili. Kaning itu mau stop mata isuma wala so ilang yaw kaso ilang yang isung wala Ignorat tu tu stop man. kaya makisya na wala ko na so nguyo ya ti umek ko
Kalunano nang ano ko makayakis. Natakisiyan eh. Natakisiyan eh. I too felt the need to leave. The immensity of the land and ice oppressed me. I took the risk of getting lost in order to find myself. Young people here have a lot of time on their hands. They stay busy as best they can. But sometimes life loses meaning. My mother disapproved of my departure for the South. Fortunately, we had time to make peace before her death. I don't feel guilty anymore. I had the courage to leave, others the courage to stay. Each on his own path. When you were young Ituk, you knew how to be an Inuk. The elders were there to guide you. But would you still know how to be Inuk today? I brought Danny and his friends to Hayaqtalik, the island where traces of our ancestors are found. The carved stones there tell of the shamans, before the arrival of the Catholics and Anglicans. Nyt lang ito. Una ako tungo lang cuma tuya mahal. Ikut tu dia lama ni. Teko. Nasal lelo kom. Tidak lang ito kan. Una ito nagtako. Natulelo. Inualo. Una le tikut tu dia juga. Una ko tungo ko. Marami. Kung di sa jalo ya, kita cuma ni ya bini orang itu aman nanganak. Kau hanya dia, naligus. Yesus naligus. Kau kinating. Ale, Yesus. Ale, Yesus. Mana kan? Tahan na tahan. Pakap ni mah. Aku manginam ale. Ikaw ayaw ale ako manginam. Kano bisa makaya si Tana? Samni nga yuli-yuliyaw nga at salong namin. No, matani, no, patoso mo. Satan si pia lebih ako na kuyong yung inun. Iliyaw laki yun sa mana. Yakal. Ang at kuinoy ka lang yung kaya ko kami. Timan sila ko anit nila wala rin.
Teko kali. Mana nta yuyakan din natin na Sunday ngayon linggo. Yeah. Mana nita. Mana nta pili. 90s, maybe 90s. Before loan. Ikaw yung sikhukasan ni ngayon eh. Ikaw si Yorong yung mga. Sila yung kaso nila. Yeah. Ikaw sumalo ni. Ikaw yung magalang. Kano ligate ko dahil sa mga sana yung binibalaw na sibul libo. Yesus imupin. Ni ham ni rati. Inukuti minita kung nalagati wati ni man. Takatay may logo yun. Kano ligay sa mga yakto eh. Takni ako ni pita ka nakaktaw sa umot. Yeah. Hanukkah. Chill. Taknita tuwing itakali no nakyomi. Tuko to ma. Asyusung mata. Asugo. Makoy tuko to makoy ay nakataw sa mati ko yung lakila mo. Sila yung nakatulong gimiyakan. Makoy kasi ano pa sa mati to kayo. Nalito na yun. Namuli ayo binita ko sibul libo. Upinikan ng ikot eh. Ikaw yung wala din yung mata. Atsi. Ayo magni. Haway man nagala mata te ko sibuli bo. Tema. Hawi man yung kuda na mga pagin eh. Atsi. Naliano kayo ini. Taga te ko miniso. خلال قطعة وتشمنو تقشو إلنا ما تقشو متى وكويسي تشوتي ولاكو تايما وتقي تاون اللي مو تقي تنتو غيكالي Ile, tinareli. وكويسي تنتو خوتيكا كومي Ino tuwin na ni si Kano kayo sila nga ako nakutigivas eh. How siya buhin kito na mo. Tema, ubang. Dari mo. ilok kasi ng kamat siya alot na Tema, mga kanila mga. Intito na kayo. Lasyo ko yung inama. Intito kasotan na kami yung. Kaya kay kotse to inunibo ko siya lang ako takahangin talon ni Kasakaw ti kakati. pero to na lang Sakwe ko sa mga lo. kaya tolo ka na Sa kuhangin na kalatong. It seems white religion has been stronger than the beliefs of our shamans, Ittok. Still, I wish you had told me their stories. Hey! Napata ka. My grandfather said, to avoid getting lost, keep an eye on where you're coming from. But time is short. Time is against us. Sometimes I wonder if from where they stand, the children know who they are and where they're coming from. I would like each of them to be proud of being Inuk, as you were proud of it, Ittok. Lugar takwa tamay kudisyo takal tamani miyugama bitchigan imbata tekwa kukiyo na kasi tamani kutsa padlaya taksi padlaya na tayo padlaya so pamiyuling wala yaw so
Ai, kalunan, pamiulik at tasorlu kusigulu wima pamiulik mawalo. Temittu ni atta yurekka tambay kutigi sukkali. Takun naiswa sukka. My name is Elisapie Lisi Akomalik Isaac. I am named after several women. During my childhood, I was often reminded that I had Khallonak blood, white blood. But I am the granddaughter of the great hunter Yimi Hakayo, known as Hakayo Marik. Like him, I trace my own footsteps, and like him, I follow my instincts.